agus an písa seo líomh amach. Right. Deirdín. Bhí clog córsannach na hallscaile a bhfuil a buí trí nuair a hiún Martin a méalaid go máil isteach gCathú. Bhíon tam teiste go críneige, mar cé gur anna mi céan fadnach mór I mi bhaile hir na cosca, chlú effic a Coláiste go dlú le uirintí effigiúla. Ní raibh deorí le feiceal idir gCathú agus an áise a bhí faoi thuachleig a chu dorseoid páric parse. I bhí na heasa go sásta I breanal gair beagdó a tuchad pal a blásla gór blánaí I bhé raid an áisiach. Púdarlach dúchracinach a rá bolach olbóre a ban parseach. An púca a thugtaíar hí a rún. Ina óige freidse a gagan na síirse, agus chuis an arbhú tíirstát nuair a bunaíbheith. Go bhfuair a headhís éirim sa gaga carga a fuair an post mar thoisiir san allscail, ach níor thuaisci bunaithe ná bhain arú míúte cho. Agus bhí sé na daoine ba réise, agus ba bhrúidiúla sa bheachta san é locht na léinte gorma I main an caiisigus na tríochta. Bhíon púca saiban gair ar híal. Haha wadaí, good bram. Rinnean gaiirín grúsach go sásta agus chan púca crábhaige. Hasa wadaí sé ríist, agus thug strachachant dro bhahan chluiche garidóra I bhí díreach tíiste an phríomhgheata. Thug sé faoi dear an Martin chuige agus bheanna sé go críúla. Bhí éine go búcar bhí léana Coláiste rug, a dans náid ar bhríon, go háid an chuide heithíoch óstaíon bhaile. Di chéad fáilte bhéalóidí chumradaí. Cara tú le Sliocht. Sfad an lá ó thumme mo chrummel I dunta a háann tú. Bhí sé go scéal a harta teogartú bailí sa Coláiste ar fad. Cha an dorseo crábh beg ar a chuige máda agus hiúlisteach hí náise. Leis sin, tháinig liú ferige ó bhahan na garidóra. Bhín gair feiceag an garidóir, agus é tíocht a ríis gan na ruige. Butta beg fir I bhí an, nar léir go an mhuineála bed idir a cheán agus a ghuairí, agus chuil le chumaid go dúrach I chéad rach ferige eile a bhás le pin crú. Bhí ónáil a máracha héis cúpla caiscin ratha, agus chuan múcha agus dearahá agus basca agus bearna le clos idir chreadanna. Cholua agus a chuil an gairachá, bhain séas, a chrábhain na bhéal, timpeall cúnaim Coláiste chuig teach bháistir a tuachtar. Agus so, sa cé písa eile bhfuil muid leis an spóla